hai lam sugo artis Jackson YouTube channel nai tong nai joto views rong no ani khabai lam sugo ini seng ira phalejak seng kan rasa bani hinai ira basi rok tongo bok rasa be kharnai nyong no us kangge je rasa mani brok ni sapodok melama ha seng ara tini na rasa blanyai actually ang gitar asli ringya boy hai expert yang just bongna rasa berdrap lai siwa teman tai seng tawo rasa blanyai si kani meng lai foto tas namdi koto snamdi si kana seng rasa blanyai jatuna hambai nai tong nai sini saksane artis Jackson YouTube channel jatuna hambai dewa kini seng rasa ni phalejak kan kok philung ha koto tas namdi koto sis namdi kini seng mela rasamni kerenggia kini seng rasamni ringjak mana kok khanya simi khana ladi kini yoga ni kok khai kebama tini nama kan kok khanya simi khana di sini khorang simi ta khana di khorang lai hamja nok hamja phangnai kan khorang kok khanya simi norok khana ladi hajira seng tawo rasa blanyai
like beleke ini birak khatha basai nongni ngrasama nok lugo rongno je YouTube ni subscriber je views rongno nok tama krok kasanai nok samana ya ga jara nai nongna Nak sang dari jong tua kami ba suna kajor subai kami bagai ini sajrau sung ini resamong kasih ini sung resabai manha kota tas nanti kota sis nanti naya kopinyo mela ini taman thai mela tong thok jaga asuk sura kajor nai kami kami bagai kajor ni musung tete ibu bus kang kesang kan kita ini sung resabai manha ni bagai norok ni subasu sung nai tongai ro jotono hambai te suna aro support khadi sung aro jate next time aro samong sung peani bagai suna hambai tini ni video norok bhayong jaka please tolao comment khai sadi norok sapur khalai laise sung tebo rasabani aro sung sogrong khaya boni bai tini ni video asuk jorong nai malai nai buskne sala hambai hambai